Comenzaron las lluvias. Miren mi nuevo reloj. Y el de abajo transparente. Pero eso no es lo importante. Lo importante es que comenzaron las lluvias y hay que tener mucho cuidado. Anoche llovió, venía yo en la carretera, estaba mojada, pero ya estaba bastante seca. Pero ayer que me fui de mi trabajo a la casa, sí estaba lloviendo. No totalmente, pero un porcentaje de la carretera bastante apreciable. Así que maneje con cuidado. Le voy a colocar aquí el video para que usted vea que el tráfico se ralentiza y a veces hasta se detiene. Mucho cuidado.